no Eyemo Ase bali babeire abaralia korwa ensemo ya Gusii ase emiaka emenge nonya nabeire ng'ati ndikoraria ase Gusii igo ndega ali Nairobi lakini nche nonduete iga igo nde buno Eyemo oliya bagoteba ase Kiswahili ng'a wadau ose ase Kisongo stakeholders gekoera nonyiboire iga nonkineire iga Gusii naende Abagusii na ubande bankineti igekero nkomera abana baminto barasoburaria naende banyorire ribagaria bene koburia omugabana amaboria egento ndabatebia abana baminto oyo nomugabana o Kisii County nabwate abantu bamoete chikura na batamoete kobono ekeratangaze tunga obeire egavana ya Kisii County abantu bali bamoete nabo batamoete chikura igo babete abantu baye n'abantu abo umugabana oyo akaba oyobo igo bono mwanyorere ribaga ryo komoboria amaboria on behalf y'abantu bali bamoete chikura na bali batamoete moreme mumuboria amabori onsi gekwera amabori mugochikoboria taria yaino na y'abantu ba Kisii County batanyare konyora ribaga ryo wikira umweshimiwa Governor Simba igo bono ingakie mwanyorire ingakiengia na ende nchengo tebie mugabana nga kwaremire ekoro kurangirie media yonsi bache gukoboria maswali igo kwabeire omonto omoremu umanyete nga nobori kwa maswali ande atari amororo lakini ore ready otebia abantu ba Kisii County ikiwa akorera so mwaka oyo igo enda gotebia Kisongo don't let us down na inu abantu ba media don't let us down bigato tware enkwanengia etabwati bo bebonde bwansi na ende bwateganga yoko build Gusii biamono sana omonyankongo Uncle Fred Obachi Machoka uyu no munyankongo ukorwa iga Gusii okorera mirimo yoboraria senga kintambe bono omwanchu murigereria ni otugukwaregania asinchirende ya bene no mutegereri rinde to chake nkwana ya bene no mugabana bwe county ya Kisii omosike Paul Simba Arati nche nagotebia nkuru kwa MC Dudus no itokubwaterana nere Chenkoro kwa Sara Nyarangi ontita mwanchu murigereria mwanchu mutegereria ndonsia sotubwatetikorwa ikaranso ike kyagera nenkwane gochokorwa somunu bwo mugabana bwe county ya Kisii airanerie onsi aliobwenerete kumanya asenchera iyobo ikiranu twanchere aseribagali yao ikyagera naye no muntu bwingencho toligeretie korandonsia simole twanchere tumwarigani mugabana asenkwana Eyemo Ase Eyemo ase chinyumba chubarari chonsi chi radio ne TV na bali bonsi bagutubwate gwetera senchera ya online. Karibu sana gavana. Biamono Nyarangi. Yes. Karibu sana your excellency. MC. Yes. Biamono. Karibu sana mheshimiwa gavana. Litangani na watogo kwa edeke Eyemo uramukwa ni Gusii asaberete marogoba yabo. Litangani ndete ngireli bageli abene nkwani abantu baminto bonspi bali mototegerete bali motoligireti ase Gusii na isko ya Gusii ndate tebanje no mugabano ino nindi no mugoko lero nkwana nabana habari aba toteba ninkitwanyali gokora nkitoko chikokora naende mechando kieroro naende ngitranyali gokonya abantu baitu igo nindi ne mugoko monene gukwana na inurere marago ya lero no mugabano ino nindigireti korora na kweresera abananchi bonds una Uncle Fred akwana bonds bali bangete chikura na bali batangete ndende dote anga karibu abantu bonds bangete chikura no bali batangete na abantu bane igo bonds ipinde no mo kubakwanira emarago ya lero bibono sana mheshimiwa gavana uchakira chinkona chitu cha lero ayekwabero mu bunge ase constituency ya Dagoretti North mwe mucho Nairobi ase chitamu wetani Eyemo kwa balira ase bunge nene ya Kenya tima itinga ntaba utike kwarorere gati yokobo mu bunge na kobo mu gavana neke moyenenga na beiro mujumbe
omubunge w'emyaka emitangani 5 litanga nabetu mukansela tigantebe ngansire gawo nabetu mukansela kabere ngachankaba omujumbe emyaka 5 2013 goika 2017 nande nkanyara kuchorwa eliya kabere 2017 to 2022 a constituency nenke a constituency ya Dagoretti nenke lakini ndaba akiyekura nabange kera ne eyere a town gati gose city yaito capital city yaito a constituency nenke neye a county yaito nene ewe capital city ese kisongo tawate aba challenges chire a city ne chingao aiga ensene poetake tibika ini a city ya Nairobi igonda dote yanga esmono obyambulinga nimbo the experience kelikia omucho monene na bono a county yetu ya Kisii mnerengima. Mheshimiwa Gavana, tumayitinga a system kwale kutumika yoboraye ekara kwalenge Nairobi ine kero ole buno mugavana bono a system ingo korere osega agete ngake Elia Nairobi a system ya Nairobi na weweke ne kere mechande menge eroro na bibwenche kubika na yankaga none yankaga iga no etebuati ibirera nyinge mono mnaliria Nairobi eyene kanyetaki kubwe ya Nairobi igo emechando eri Nairobi ne menge kubwe yere nkale biashara byabe binge nagaiga n'abantu nabarongo kora bari ubulimi bwabo bonge igo ese chinchira ibire Nairobi nere different na gusiga nande gali umayete mono abantu kolegasi abange osomochyo monene nechikabira chons pi mpake chinde gi abantu kurwisiko yenza aiga nabagusiba mintu tukugamba nabarobu nechikabira chinde nke chirororo ase county yetu. Yes. Mheshimiwa Gavana wono tuwarule Nairobi buraibwe ubunge wona ino mugavana gwe county ya Kisii ogake ruchikura ogachorwa n'abamenyi be county ya Kisii kobo mugavana okabere ase county mwako yo mwali nange metinye etane guchikoera bono timaiti Mheshimiwa Gavana nge gwakorire kero kende kera mutige omumenyi gwe county ya Kisii kale no mogoke kero tugukora mwako yo 2023 ente benga itangane ninta kenkwanere kregen te kemekemo endo twanyalire gukora kurubulemi chisemi amache chipara obuchafu na obukorelie gasi abantu baitu igo onye omoche niyo nganchire nguransira ase amangana y'obulemi litangani pi obulemi nabwo omuki our spinal omukibo egete kyomugongo kyomugusi obulemi nabwo tumanyikane tinaborobo no eno obulemi boroboke lakini obulemi bwetu na bwairira abantu eskuru na boeta abantu betegasi igonga ekemana nkelinga obulemi obu lazima tonyole ngakitokunyara kubwagacha chinchira nanyale kubwagacha obulemi obu na nachite nanyole tegasi kegendrete bantu beto nakirende ebintu ebingi na chi factory chawa chikawa chia kwete nchia lengoro nande ne chia kwete kurukale amauga ali twengosumeka talengoro lira balieito konyora lia twalire sumu erigoro mono osendi bwate sumu erigoro mono boigo no aneli to create ntuma etinchiro kingi yagotategerito gocha twana libalia abantu koroka brokers abange chi avocado chetu chisese cyarenge koli no embono nchigende to koli lakini na abekire emikakati yoko make sure nga chi avocado chiri chinyingi gitari kogende chiro
nkonyara chire gosiegwa aiga ATC ndete ngansire igoro ya amauga amauga mna naso eto obisi na nyarte koligia Pirateran Board of Kenya bale ali nakuru tukabeka chinasare ntu atagete twirani amauga as chinsemo kiri cyange ko kosumekwa yarenge ko nyari bali masaba nyamasibi kiamukama yesusu nyacheki magena enseyo ntu abegete kinasari abale mimba irete embewu mna bono ndengereti bono mna to kwana igembro mna yatu enyinge amauga nagendete kwama gendo yakabere ase amangana y'amatoke aiga story gaiga ATC ntu anyolete e factory ya wente cross gugaiga kana jite na anyolete kende nkiale ngororo machine njale ngororo mugabana olio ntanganerete na anyolete kubeke machine ororo lakini machine ye tialenge okoragashi investor ya ngororo mu gusti kuruku mabiria mugakoyo ngataka ngasoke kuruoro nkamubekera liberera sana nkamdenye matoke tulikogora sababu teyo factory ye koberaga mabiri wetera nabasani babo ate kurungumbu na nyara kwimukie factory akarusi machine kiri cyarwete Europe akagenda America ayichinda akoikuru China natogo kwana bonoiga mabiria kurwe safe factory ya matoke nkoro osiare umugati welitoke nkoro asiale chi donut nkoro osiale kangumu nkoro osiale obosi ne amasaba ali ya matoke nkoro osiale ndagira ye chombe bono iga bantu nkukora bali binte byonsipi aiga ATC lakini yo ne investor yanyarire kubeka chibesa chiae asigasi elia kabere avocado ndadote banga ekana alenge ndadote ngaliri na alenge mu mujumbe na nyolete umusaada no musaado yeka na nyolete na decide tinga abantu baitu gusi basumeke chi avocado gikoro kwa hash avocado na enantemete karibu 1050 gusiengima ningena ntemete na bali basumegete umwaka 2017 18 bono nkoni bali avocado ya avocado lakini chi avocado jiri chinkoro nchi abwate mechando ikiegere chi kogunda bwango ichibwata amacha amange e factory wetera aba British mbaye nanete eros gugaiga karatu achete naga asete abantu ku British High Commission bakanyara batwachi machine kiri cyale ngoro investigacha mnangu kwana lero abantu aba Swedish abamba twete kigali kianda kiregali e constituency kire constituency ne bwate gali gusangirira iki avocado lakini gali kinjanya gutumeka esenge nje abantu boke ba decide koleta chi avocado korunka wocheti siga na avocado chiri egento chigo kolerwa echi komitwa chigo toba kwalengena chiagunde lakini echi komitwa chiaso kya mabuta echi nyeni amabuta abasubati bakoroseri etuki cosmetic ama bintu byonsi pia wangina bako yaka amabuta ya avocado na rakoroseri lakini mabuta haya tarikoni ku Kenya yarangi mabuta tarikoni ku Kenya kera nduriko nyara konyagora abwate ligo onsi pi akogenda Europe na nyarolire no akoba packed egaige ATC ngo soktora mabuta kuroro ntorengeretinga e factory eli nenkake ntogende tukugamba n'abantu baito tororenga ntunyare kobeka e factory ende nonya ngo chibo machoge gose bugrango yichi avocado chetu tubwate chinkoro cyanyara koneli ororo okay ongono chasini ne mugambe
Watabire igoro ya mafuta akomitukorwa ase avocado nande takoni gugaiga Kenya kwa it's very expensive igakoni gu Europe no tumanyi gusumanye mwanchu murigererio kurigeretie ekerengo kingani na gikomitwa asoto buna bono iga ekiagara ntumete nga usi ntubwati avocado enough ntubwati mugonde isaine ase chiri mwarosire kerengo kingani na kikia mafuta ntaito tebanga bono ige season yeye avocado nchio chiri nyinge chiro lakini kuri umutinyo kabere wekumutinyo gatano chi avocado nechi nyinge sana bantu abambali kunyara ko ando the whole lot ya avocado tingo nyara goteba chitani renga lakini na mafuta mangi kere ba korosiga iga erie crude oil banye pick kurugaiga baira nechigali chabo mpaka thike siba bwate gento ke refinery asibona bakurusia mafutari yo mwelio pi bama yakonyaona igo ne investor tali ntuto investment account lakini investor twetelibaga o kore biashara n'abantu baitu nima yatenga igoli ndirigiya nesenge ncho chiro ntra tune buya alright okay lakini nima yateke manenga echiro nkobere borongo alright watarabuga bana turenda somutimoko asini ngomanyigwa abali batutenete kuronse mailing ati turenda somutimoko ake kone ndo mwanchu muri no mwanchwa omotegarari nkwira na tore asege keke kirbusyo mwanchu murigereria no mwanchu motegarari ne kwana Eyemo Ase Eyemo no mugavana bwa county ya Kisii Moske Paul Simba igagenderete gutwerera biria anyare ko bakagokorera no mugavana asigika kyo mwako yomo ase county ya Kisii mushimyo gavana gukona kwarenga igoro hiye factory ya avocado na kwanyorere investor ibona ya rosiria mafuta ko rasa avocado ayakare koni gwa chinse chimaiko mutore ko saba gavana ogenda subwango eline rura nyare guto bangire bibyonsi gwakorera subwako yo nganchere atarasuka usataraenda bosyo mono okwanira igoro ya matoke amona avocado na mawoga tumenye tugose abalimi bamabere barabuo nakyo balengerete gabana nimbo mwenge and I'm happy nga want every nimbo mwenge ko sekregento ndaito tebanga I get isi kana chororo ntu arosi nanyo chombe 35 na ATC ekorunga agriculture training college which is center yeah ebwente ko somya abaliminga ko bwente ko tuga etugo yabo bose obulimi bwabo igagento kero ekemenkiringa ki asama ngana ichombe na mabere ntukaneti koimukia chi dairy chetu kana so yete na te dento bwente ko nyore gento ke koruko Kisii fresh na ikerantu bwa tembura tubwa tubunyansi chinsi aganchiroro go sababu teyo tutatwalira amabera isaine na endo mufano umuya lazima uruga iga ATC igondo taite kubeka chombe emia iga choko sokia amabere kwanza akoni guno ne town iga torosi yogurt inere program nimbegetse se budget chibesa chikorosi amanganayo endo ya kabere kando na chombe coffee coffee yeto ose kawa yetu ntobwate 59 factories na 59 factories chonse to achibekira ensemo koba a model ya seedlings tokwena ntwaena na chons 39,000 ebimelia bigo chikoba demonstration farm asa abantu bakwenda basomere kire factory and nona chilonchi gaiga wasamba ngana yobulimi nintaite nkwana egento kende kenge nchomono wetera European Union ose European Union na World Bank na anyalire kwagacha chichiro ibere chinene pi ese region yetu region ya Nyanza ngima echire ya mere maran eyende kaba magena echire etubwentrosi chisako ose cooperative ne ya magena nebwate esako ose cooperative kuruko oboroso ibwenerte egende gore chinyeni chiri ngororo abangina gali byobonyo
ebakone ligali litkoligima chinyeni cha susana lakini bono twarosiri echiro ya magena asna abegete 48 million echiro elia ntobegete esolororo 25 panels cha solar tukabeka amachororo tukabeka enyombe nkendu ase chinyeni chiri chigocha chabekwororo cooperative ekogora kurwa sabantu chibroker chiri chirugati alia say that abantu baito onye lino gubako ni shilingi 50 na abako liyo ni shilingi 200 ne cooperative onye iko nyara konyoni shilingi 500 na biko nyara konyoni igo echire nere maran nero 48 million ne echire erete amachi nwale tobege chitangi chia 40,000 liters chogo sibichi nyeni chiri ntobegete pack up generator ya solar echinechi chiro ibere mbwende kolonch lakini litanga ni chi cooperative giras manda achirosi chibe nchiba muna chiri chinkoro na ndi chisaleke nyamache na nyoleto mugabno etete na roseti echiroro nonye yabwate michandake ntogende tokonyerosi ebe ya tumegete karibu milioni 107 lakini nindengeretinga nkonyero osinde ebe ya nyamachi nero yandole amangana ya matoke kurwenselia right mbia mono governor sokwera iguru yobulimi yes na ende na butugusuka sobwange kyagera chinga kina chiro chichiko kogenda buguka msikidusi Mheshimiwa Gavana naona gutaganga karo kinde urakunire nsemo yobo chenu kiagera bwango bantu akorora kogokora kitaro bakichia gafra butuko gati asinyagitari ao tuarogo korete system inya yukoena na mariogo cia asinyagitari na kwanekinga abarwire ngonyoro bara mariogo ibono erachi gukora karo kinde abarwire gutanyora mariogo na gutumu gujya chemist gite chia karo kinde chia banyane konyora mariogo timo itinga karo kinde system yego sechi system ichikwareta chinyi ya senseme chialetire matunda ande ase county ya Kisii ekimana nkelinga kekero na achite na nyorete ensemo ya afya ya rwalite uburwero bonyene bwo libaga yanko rwalia ya bwente ya rwalite lakini na ningogete ne chinguru na be kirase asensemo ya afya wose health litangani na increase budget ya nyektari esenge njige tanga na amaliogo bono kire kwota ngugura tura amaliogo atali less than 30 million na amaliogo aya nkonya tumatole gochikera health facility embwata chi health facility 161 chi dispensary level 2 level 3 level 4 na level 5 ya itogaiga chi level 4 chonspi ntaitote wanga na teneneti abantu kubwata chibesa cash nyagitali bantu baitu na akanti ngamba agenda bakane cash nyagitali ikiera cash no bwo ibyo bonge bwalenge ntaitote wanga nyagitali mna ito ya level 5 ekero tuate neneti pi abantu gusangira chibesa na koboko ama tukayo genda oroko ungaga igere cashless ekegera abantu ebawakana wetira mpesa ose paybill number kana ajite na nyolte nyagitali ye ito ya level 5 ya lengiga etugusangira milioni 47 ase kwata kana chenchi obotenene libororo oboye bugaswa etugusangira milioni 180 lero enyagitali ya level 5 ya ngosaba chibesa ku executive yachi kugura amaliogo mbalio eba kugura baroboka abanyene amaliogo abo abantu bali bakora amali gasi gututia abanyagitali boka inko bakana bale emocha linanyorete malia enanyorete umuntu gakure akubuli gune bitamba obekugochie fridge milioka na kikwaro chirete chinga kichinde mpaka emebere ya ngoro konyo ya gundire ya ngoso kya makonde gendo kiange kebesana lakini korunselia abantu mugaso igoro bakagenda nkaleta abantu abaye lero nabukuragira agalia esmocha nabukuragira agalia kogendete kuganya umubiro ugo obe cleared
o achikoga chwa sako gacho chinyagitari chitu umuchando munna nyore mpaka abarayi bande balengoro umuchando munenga kya malio ga engoika aika a dispensary osaika level 4 bagenda naende barusi oro n'abanyagitari bali bororo bande kunyonchi clinic cyabo ntu abwata mutinyitora era ntu abwata amalio ga ituka koni wali magina amalio ga aya na yali ngase a chemist kyomurayo yomo igonga amalio ga yatali bana inji bakawaida baenkoiba nande n'abarayi baito barengi koiba bairese chi clinic cyabo lakini ninde no mogoko nga abantu abakurumya aba na isire ko basiekera njira yabo ya isire konyere ya mono konyora ne ngalire lakini ningendete ko bayikira kona aiga rinaso etobisi omwete inji n'umuntu azimyo ne president Kenya kwanza na kumitisana nga kinkonyara torora nekernate betunga a program nero le korkunga Kenya UK Health Alliance egente kira kiangirete ditanga ni State House nkagenda kubulia president ngaki Kenya Health Alliance kisi konyora twairwe n'abasongo balia 500 billion 500 billion na serikali konyora yetu lakini konyora mnetra eta ese cabinet kana umira na president ritanga nipi na ndentagete ekikrokinda yako batebi no bolemu kero to umira na bichati yale ngoro iko mundu tama yetu sina akolreki na chiroro eliya kabrenka umira na president eliya gatate kero na kero twagamba nera agante binkaleta abasongo bari ko Manchester University na Liverpool bagachi cyatoka gendoro tukaigwana gatatenga ngwanjira nale kibesa kiri lakini tari kuja gwanjira na 500 billion agocha gwanjira na 150 billion ekegera ntubwate university na Maseno Masinde Mliro Bomete campus neroro na Egerton chiko ira karibu 1 billion ya 200 ejeito tumayakonyora 60 billion. All right. Karo okora bwatira bu governor samangana yoba chenu watebire enyagitari ya Kisi Teaching and Referral Hospital ego kwanyorete bagusangere 47 million baikire 180 million. That's almost a profit ya 130 something million. Nataka kubolinga na kichiko kwa limirimo lakini ngweke kwira nelinga kero kiende ngwe akana bale aninko barabara maliogo nataka ote mwanchumo ligerere no mwanchumo ligereria gosomo tegereri kero kiende ngaki procurement ya maliogo gokorwa anena sinyegitari ya Kisi Teaching and Referral ente tote banga Kisi Teaching and Referral Hospital yebwate department ya procurement ingine amalioga haya onsipi etokunyagora koru esrekali KEMSA okobeka a list KEMSA amaliogo gosene 200 KEMSA ya supply eliogo litayo KEMSA tabwati ekobalikire badenga malioga intokoletiki toyo mwawa gendesi chi contractor goseti supplier chirikire ese framework program mwapikyo mwatumororo quotation ba supply amaliogali amaliogons nkemsa akuguru ase level 5 level 4 na andonsi tokwena alioka kuguru kando na alikemsa takoletiki itabwati ikiarali chiko na boligoteba igo nganchere saro turaga na mushimo governor ngwakora kitale cyabo tucyo enda sinyagitari timayeti amagoso kwanyorete ngetambukiro kikwairire naende kero kende no bwato mu waziri otendere tamangana yo bocheno ngaki ata yetale konyareka nabwo ati amangana aya ukagenda kubwati ya bro mugabana na egento kende mushimo gabana amangana garbage collection ko tugute ubiye ko collected ya say county ya Kisi ya leto muchando sana karoreka leto muchande ngusana ne kabakurise mu Kenya tieko ekero kwaire kisemo chia kari na chiro cyo tukarora abamenyi beseme yo bakoleto muchando timba tinga karokende kwanyoro lichibu lyo muchando ndati konsanda jibu litangani ugonjukana kwa nese nyektari
na ncho mugavana li yanda ndindiete libe sana ekiegera abantu baitomba menyetu sobotaka naende ninyolete information mapema ngaki amalio onko ibwali nyagitali abantu mbali gokorera abantu gasi no ene yegegese obisianere ngatebu no na malio batali gokora tali kwenano abantu abena daitentali butukomanye ngaki amalio gonaro abanyagitali mbaroro ekemaene mna na onjukana tena nyolete mechande menene no enyagitali genkanyora abantu bakolikeru lyogo ndiyo ogenda isiko kugura kumba abantu abakolika malio gonse nabo bwate chemistry isiko yenyagitali ngateba muntu ndi bwensi okwenda nyagitali kago tebugulyogo ndiyo akogenda obisi yesiyo atebe lyogo na atumiru isiko arole esiyo echekose ilyogendrolo bikoli ebirero matukaya maliogo elyogo ranyone eli molitayo gaiga KTRH level 4 ntogenda dinenge ku procurement ya hospital management system ntotagete kubwati elyogo mpaka umureiro omonyene tumanye na abwenete na ayakwete onyo ukwete nkikiagerete no munyagitali otamwete elyogo ligya eke hospital management system etutaite tukolere amangana yobukurumi na service delivery y'abantu baito babwene igo bintu biringokora nagenda nkarono ne kinyagitali chinde emburego tuime kinyagitali ichonspine chinyingi especially level 4s nkogenda nyagitali nkonyora abanda umuntu anywite nyasole nero le lab na ndo atinde abantu abamba kunyano no mwe results nga IT amanyinga ase machine how ko results nga abantu abange na abaseliri kurwegasi mu waziri najite ngachenjo mu waziri abantu abane lero nabokonyora kaliga iga mambi muire gali kernaro lego sengo konyara legas ostari konyagas nabali batari konyara nabadebito elibaga abantu abanga bakolegas ikianegas twachire gokorera abantu baito Iswali ryo buchafu yes MC no manye tenga obuchafu mbwa wateme chande menene ali mate nyambera none nyagitali abantu bayengocha banyo alikuba kuruwese elimu suli nene nechinyoni chiri chinene cyangocha gali MC kange kwande congratulation ikera ntu asigeta asali nero nkorostole park gali abantu bawo chinyagitali baisaranse gali abantu bakolera biashara mali abana be KMTC batumukire gali manyanga na arosi asali abantu bayimukire nechi certificate nechi title batenga asayo nimbwato bolemu to tenga ya nyoko bwato bolemu genda koti totebu bolemu no bwawo kera masikara mubwate no bolemu asali lero nagyale ntu aleto bochaboli tukabaleta gagetise itangani ntu asinye tungaki tokonyara komane cyo bochaboli na mpaka bono nturabo manage buya bwensi lakini ntu igeteka igankarosi abasaye team egocha yarusi ebintu biri kobunda na biri bitali kobunda na chianga masakara kando ogendro rogoroga iga aiga so mugako yobeka factory ya matoke ngosambali chichuba echicha plastic orusi amavuta a kerosene aliye etaya ewokera igogendega nabo konyora amavuta mugako ya korosi korwese chichuba chiri buli bokugunda borobo etoko botindeke mitinye tano bwabo ubwoyo twarusi chingoro chiri twaboira lakini rero nanyo ali rube rero abasonga swed program mbacha tukagamba na barobo bankiranire go ikomuti enyo kane ngo twabale machine bakugora koru India ikonyara kurusi bo chabulia amasakara kando bo chabo kugunda kando chichuba kando na inga kichiko processed igo lero ndio natebune manager municipality ko ku Shamji nere chairman ye municipality obo chafu taliye ubwe town ye yoka neki town chinde surrounding wensi pinya sai ka wanje wikum umwaka mno kwera umwaka bayo mutinyo gatano limo abakonyo watu akole na mangana yo chafu wensi
Pia mono sana governor sokwera chinse michu togende tukuna ukwanira Eyemo Ase Eyemo bono ninganie turaswa sensemo yechisemi asobwango ekiagera chinsa chite chigendete kominyoka woka na arora kwanira abere atatu ase sector yechisemi ntwarora ase enkwana yao ase omoyega oja muhuri ase nsemo ya mosocho tutu cha south ogateba nga kwarosirie ebirasi wetane biri kwanyore tabisi mwantu muri natake kumanyanga ebirasi ebi ase chiwadi chemerongene na isano nkaibigo toka nkaibire na ndine ebirasi ebi mbigo rumambia abana basoime basomeroro mbia mono nyarangi ntaito teanga ntaito ko confirm tuarosiri ebirasi 128 etari propaganda kera banta bange baukwa na iskola yatenga ene propaganda na von commission chi wording ke kera na bonda anyole timanya chons ogende word ya masimba ekirasi kiagachi ebirasi bibere ogende word ya gisusu ntwagachi te kirasi KCD ogende basi central ebirasi byagachi roro ya ICD ogende bugitaurio ebirasi bya ICD byagachi ogende word ya magenji word ya magenji nero ntaitengena na example ebirasi bitano kemo vya koliru achari umwe MC ongasire nchiko bironji ngateba ntaite kwanza kera ngojiko bironji mbeke TV na promise ti abana ogende ward ya moticho ward ere South Mugrango ebirasi bine bya ICD nindo setio ogende sense igo ebirasi twarosiri bono iga ase etami yaito nebirasi mpaka ebirasi nechicho cyabana bagutumye kera ndokorozi ibirasi cyo kitakoletiki kitayo macha tayo ebi nebirasi nanye nabo ati byagaga n'abaralia nintagete nabo nkuba mosome kerekemo Governor. Ebirasi kwa manager kwa gache ebirasi wetani Eyemo bya ECD. Timati serikali ya etete ekra yalenga bisi chitamu bire birasi birenga kwanyoleta kwanya bagache. Etam ya etete ese myaka 10. Yes. Ntaitoteba mba koleta umuki mba rosti birasi 81. Bono iganta gete kuba promise naende kirongoje gutwara interview ende boikumuti nyuga 5 limu mwaka ogocha. Okonyora na rosiri birasi byonsi pina kole na bibigendrete 160 classrooms cyabana baito abake bali bakwibura bono na bali baleni myakemeke akogenda ECD na endente ntebega education tell devolved egendo yo kantu to godina kirokyo ni ECD tali standard 1 tali standard 2 ECD nasari chito kwa na nasari nsali ebina bibirasi togo dina biro na vocational training center ana kiego nyarekana kwa wakolera magendera ya talimake lakini tokonyororo bot korwase the control of the budget but watenge county ya Kisii igotumeka chibasa chinka sana. Most of the politicians wasabarai bande bakalia koma chinga tuli gutumeka bese chibya chikaira na back to Nairobi kama yana litangane nyarangi tiango tevinga kibaba besa teyo ekoire na guchi Nairobi chibesa chonsi no chiri Nairobi achari to apply kur Nairobi na besa teyo ekoire na ntotatumia toti site ntotumia miaka ye 5 yonse chibesa chi account ya Kisii chonsi ipi no chiri account CRF account ye account ya Kisii then go example umugabana oturukana ekiraso etobis anyole te chibesa konya chitatumeka 5 billion chirororo account na chia ansere gas umugabana onaroko na anyole te karibu chi billion ibere aya imoka kaira 1.5 billion akagolebira ta 98 bono bikole majipara ntuma yetu aje tukanyora edeni kerororo ya 1.6 billion igon kende nkeyo umuchando munenga no ene edeni yetu anyolte kerororo enyinge
Tia ngonyara wakanika. Ekiera igasi yabe nyinge yalenge yembeo. Okonyole pale korukunga Simba Nyarangi Road. Nende pale nde korukunya Nyarangi Simba. Koko jochirige esitire ntogo chinyora. Kerna aso etelitangani naso mere tunabantu ba intelligence. Bandinga ai governor. Umutinyu mutangani kinso etobis. Chipara ntobwate information ngwa kanole pending bills. Chipara 73 njikoliri tuakana. Bono nga tinko nyara kolinga korese chipara chonsi pinchirichi. Nkarosia ekamiti. Ekamiti yabwate a representative called Law Society of Kenya, representative from engineering department, procurement, unalichi koligo tebo. Bakaligire claims, claim chialengo rolitangani chialengi cha 1.3 billion. Ekrobacha ga ATC, bakanyara ya mentire ya ikire 1.6 billion. Lakini ekrobaso key results kiabo. Bakanyora chibesa chuka tubwende wakana is 231 million. Chire legit. Echine chibwende wakana. Bakolete gas echinde nchiroro chikolete. Lakini umaite procurement to kumna ichi kono enelimu. Onye gwairwe gas lazima sign a contract. Kwa sign a contract minutes lazima chiboro. Inspection lazima yaboro. Na wewe ranyo wakolete para. Lakini tuchiti okole paperwork. Tukunyara wakana. Imocha ningakane inje ngwendechera. Nanjiti ngwanja kugendechera esenge nje abantu batakolete gasi yabo. Borona kiyo chiko bakora abantu abakolete gasi legit governor na bali batakolete gasi legit igayuna mamacho batakere ko bechera kolingana ne lichiko. Borona kiyo koroto fautisho manye bali bakolete gari legit na kiyo ko bakonya. Na chire senate senate ba nyebereiri bantebringa governor gendorole bali bakolete gasi masakara talibia amasakara ababebia twaligire irichiko bali bakonyara ko igasi bakolete nerichiko nkubanjira olire barabuna botara basoko bakanekera masakara abakoleke abeire lakini umuntu okolete gasi tabwati contract igasi itekolete tiyo elinerichiko elibekene ngalero tobatenga ki kwabera umusaja nobo umusaja toko ngotenga lero kabo mukungu toko elina lirichiko lakini mheshimiwa governor esenge njondo chiko kwagenda mona sichipale ichi kenda omuchandole no bwate contractors abange na ende na bakolera samanga na bending bills turabakana contractors aba gusaba nyakonda aba ne mona se county ya Kisii igo bagotebanga mbakolete emirimo yabo wikira n'uneta kere negasi yabe nyinge bagakora maintenance mheshimiwa governor sumugwikano munyakonda agakore gasi 2018 akarosie para akayebeka amara mwagakura kerakora epari yubono sakogenda otokonyora kero byasomo gwekana ngakiura chumanya ngana roseti epari oseta roseti secondly bagotabamba bwata masakara na inde cyose cyabo bagwakanwa na serikali control budget na tumaliriwe gocha se county ya Kisii wetere wizara ya Eyemo agataka bwerera ayo mu governor ngankiriteria kigwa tumegete kumanyanga mbakole timbire tumetenga comment yone ile singadi ndate kwanza koru na wakwana criteria nturigo tumia criteria kende Jones tinko imoka korumwane indebe nga tindi wakana dichi control yo wakana na gotakana na enche nkofiri bobe sana ngabantu mba kolete gas nga muntu na kolete 2015 2016 2017 2018 takanwa nara lialengi inkia engokora you know abantu mba kanire abantu akanire buna twagite twakanire abantu 2022 abantu mbahakanete 2021 mbahakanete egento kyane nkobuli nara libalenge abake of course abantu bande mbara abantu chi contract njire chingi ya bake bayiranira chi contract bande ngagabana gaki gente kikyara masakara ta bete ta lenge bya nande ntuma yeto bokora mbwalengo twiranire contract gakyae ancho twegasi to compensate gas twakora namdenga ki genda obidi oywe gasi okole nandonye kole njika kicha indo chegasi yakole kandre neke manenga umuntu okorete 2016 pali ite korete ki tiyo
lakini amasakara naro onya amasakara karoro awakanwa ngomuntu nakoleta obo benga ki abantu banda amasakara abantu baakane 2016 na 2013 ande bagwata amasakara batakete ande baakane bon ibolie por 2030 omuntu naroro 2014 2015 16 17 mpaka 2020 nkibata ingwakaniro inki control budget riri ngakiata aboli tibakan igonga ebinde injengo tenga onde bwensi obwata masakara contract ndio sibwata masakara ali boronge tikango tebige ndo bangokora elineli sakara a contract bagenda banyore na pike contract yao naacha na photocopy nanye bekaga iga igoroga nalike bintu byane lakini igoroga iga a contract ye ngo koligireri ne photocopy bamanya gukora chi photocopy karibu 200 even fraud abonsi pi yes ebwate is analyzing it bonds barangeligo because it's they were committing a crime by doing so ndo barangeligo tengayo nyo gutakete nabo kuboli kuna abantu bago ba beserikali yige ntukirongeranga ki contractor onde bwensi okorete gas ti contractor chinde chinyinge ababokoro cyabande babwata mangana amange umuchando omonno ngaki mbali banje tembeo embeo nande ngentukiego governor no montara kumenga kwewekanira sana merebe egasi embeo tigangerese embeo egasi embeo nkieke bo embeo nelinga aye watu tebri na tebe pare kuruku Simba Arati Road goko enda kuriye pare kuruku Simba Arati gosine wodi ya Monyerero pare ite koletiki teyo lakini yakanire ochikubulia abantu boro esi epara nere kuruku Simba Arati mo egaiga Monyerero ngayintu anya konyewu igo muntu oyo igenta akore na masakaruka bajite bakarosi ekina kibango kona okay no ene gabana nabora anyota amanyete okay ebigasi yango koleka n'abantu aba bisigaye ikyana bo umate kinga kinde binde bigokora ibintu nakire koli ara isigaye nabo go isaranso obisi umugabana tumaye tinki abantu baba bakora nsara igonga chipara chinyinge no tiga chipara okay chi laptop uneje ekitali bintu byigosira cyabere supply tim emerongebere entry las maybe kunga kinyalebe na receive it nyarangi na arati na receive it nyalebe na receive it chi laptop gejigeje laptop ejinji koltiki nchiyo chi camera jikagorwa ndo abandi ko tware studio ndo kabanye no account camera sinji koliki nchiyo lakini umuntu nakanire 4 million obisi nero rasi ya enkorosi walianga na EACC e perimeter ya 4 million ogendo ororo ne waye be kiroro inervo nembeo neri to denga ntu wakana mbeo ero yebo bano gavana na kiyo cha wakora abantu aba muigwana ne so that bamanyengonye process nere ko bwati gwa bamanya wakano chibasi chabo bali bakorete gasi legit of course na bali batakorete legit na baromba maitenga nkibago chigokorerwa guchibosyo nga kibono okurusia ekerengerike likero ekebe asegati yabanyakonda kero kenda abangi baba komachi ente ketangani tu atebiri contractor cheito nchiringa on the wens obwate claim naro state desk ya stadium office ya nesere bakaleta mneli baleta na ndi claim chinde chinyanchi acha mado barengete to igolere bono na ende gita kende kyo koragira abantu aba chi contractor chirichi abwate claims nchaleta karo chaleta chigaisaransanse chikaorokiwa kiro muntu akabekanza ntwa pigeti ntwa piki kurwa se presentation ye liba akolete 198 million chirichi alenga on borderline nga monto yogento ke mongia sign rate mna beta advised by the senate again nga monto yo oranyo ne document ye moyo keta signed ne engineer igeme chando ne employees bane lakini bintu biro contract onye teyo no ene chi contract chinyene nchimayet ondo tabwa at baba nga governor na akolete para kinti bwa the contract nimbwa to muiri ono yomo okolete chi para chiarenge million 12 ekera achicha anyora ere ineligible
kaonde nga kingo kora ngamde itegerera tingo wakana no chobe tata no chobe mama ikiara ngo wakana chimilioni 10 choke chikongiranga nani chingirechera mwako yakabwate sabali akagenda. Okay, Mheshimiwa Governor hasengi jitwa kwa ende break ya kase eda ikayamo ine amangana ya bending bills nichi process ichonsi kerokende don't you think nkoli ya chire na kerokende kuli chama gendera yo lengete gukora se county ya Kisii pending bills nchiri koli cha gas nchiri koli cha gas eke maana ngiringa pending bills ine onye gas ya kolekanite ni gas ya kolekanite trakano ibono wakano weka eganyite yakano lakini amagendera ndons na gendret chi project chinya nchigendret chi paranto gendret ko igora na igorete chi pare wiki mambi ko igorande igonte konyara kolicha okolicha weka nechibesa chiria chialenge siobi ngabese chinto wanja chisoke gasi itakolekanete ikiyoka. All right, aso wangu governor to chukura kurasa mangana pending bills na mangara orasa ngencho chinga kine bironto konyara kubuli kera libolyo kulende ngwachora ase kwa enkwana boigo ya jamhuri chi contractor kianda chiuka ase county ya Kisii engima ababande ngaiba guchira na kibao kora Tigante bega tuanchere twenda sense mayo matimoko to kumanyiwa gari nga tigwira ne liboli elitukorwa aso motimoko. Thank you sana Mheshimiwa Governor asiga gide kai 10 sana nengora natura tiatoka tonyale amatangazo kurwa sibita seni vitu au mwancho muligere no mwancho mutegereri na batu sabanga to chiandale kigera nkwira na tole asigeka egekekerebosyo nyuma yo kugenda asibita seni vitu asingencho yokonyora amatangazo ali biashara nyora igotore Eyemo Ase Eyemo kurasa magacho a ATC asibita seni TV ne chi radio na online enkwana Eyemo Ase Eyemo kurasa mugabana Paul Simba Arati kuirana turasegeke kekerebosyo tubesa gusukana nyangake.
bakwareganira naenda senseme ya kabire kero tuguchaka chingwana chibona butambe nkuru kwa MC Dudes na inchini nkuru kwa Sara Nyarangi ontita tuli no mugavana akwerera alia akorire ase gake umwaka oyomo ende buna tochi okoro umwaka o 2023 naki agoche gochaka naenda umwaka onde naralia yagoche gwikirania otweraire asoboime ali ikiranirie naenda ali agoche gwikirania senchira yo gwikirano kigima karibu naende gavana Biamono. toiranire korwa somotimo. Thank you. All right. Liboli ndire tuyeba ase sector yobo chenu omwanchu murigereria no mutegereri onginyoire twakwanira igoro yinya gitari ya Kisii Teaching and Referral lakini tweba gukwanira department ya mental health korengana barube bagoteba kero kende ebitande bire bike okorari mboli buya ase sector ya mental department I think kirangere kya ungereke Enta dote banga enyagitali ya level 5 SCA kirebono nindino mwanenga nkoberubya bono iga no yana mangana amacha yange michando on the mental issues ndubwate department ekonyara gudin n'abantu baito ba very depressed to a certain level ebitanda nimaite n'imichando naende abantu bamintu no mwaka oyomo nyasaye kawanchu mwaka okabire ntogendrete noene nyagitali noene rangi mwaro giti yakire bona boko gendo mwena wasore nyagitali ntobwate mpaka amenity nkome kitoshoanga nyagitali yaito yairandirobya nyagitali eri kemayane nkelinga is the only nyagitali ye region ye Kisii nerenge capital city ya Gaiga ya Homa Bay, Migori, Nyamira, part of Narok no enkelicho igonga nyagitali lazima ebe nero yoka engi ya PS enseme nateba nakwana mangana y'abasonga bakuru pretain bagotokonya igoro y'abanyagitali bako ibundi sagaiga ntu assign MOU n'abantu koru Canada bale timu ya mwekoro Kibos Canada Singapore India na Japan ntu arengena barubugaiga tuga sign ngoto letter wale machine a catalog catalog chire Kenya gage chire bire choka echire Coast General na Kenyatta National Hospital no ene private hospitals in Kivuga at catalog the third catalog trawa sakotwara ni yaga Kisii effort to abekire ntogende to negotiate na barubu abantu baito toro abantu baito bawo kuna bange dere to ngo discuss igoro y'abantu tigabono amangana mento heart attack cyabere kinyinge bobe umucyando munne twakire konyoranga ki amabuta abantu baito bagutumye nintagete mboli abange n'abanonye balenka mubulinga nkitwale ngigutumia kale ekiera heart attack cyabere kinyinge paka abantu abake bago kwisenge heart attack igone ngenge tukuragira kimabuta kitogotumia korugera ebine bintu togende ku address ne department ya health ya ito yendo nkere mwamboli ya igoro ya a contract kiri kianda ndada yanga ki chiloti kiri kianda litangani ikinege ntokere court chi contract nchi achete court igon tuko nyara go discuss gente kemono lakini ndaite nkuane gento ketali keta be material wotumewa as a court egento keroro nkelinga esechi contract chire class 8 7 and 6 igo chibwate chini ya milioni 100 naga aguntu bwate abangina abasaye abantu bali disabled bonse bali catered no any advert tu abegete njabwate those categories ichi kondiyo no ene elimo tobunete ase amangana loting lakini ndaidentike ngakisenge nje nebintu bire court tingonyara go discuss biona sana mheshimiwa governor asenge ncho kwamba kwira na magana gukorera magana contractors tiga tokura ningane ya magana contractors asoko genda sigitiki ya Busi Stadium asomo gonya konda nera arokoro sigitikeria tima itigitikeria ngaige ikere mheshimiwa governor
na kero keninga kikira irigi kakinga na gukuru ikiagere timu yitu ya Shabana timenye tigo se kwanya kwa kesaba nga chibesa ile ngaba koira asige yagesero kia Raila Odinga Stadium imeye county ya Homa Bay na ndimna nabatebi lichiko elingo musmeno eliko na chamutu na kuna chamaega etoje tetugaikaga ali stadium katwanyore stadium eli e contractor ntwanya go change e contractor eli ayetu egasieri ne serikali ayetu mungwano oli omuchanda akorete achieta akatebwalde te pipe enganiga akalete pipe enganiga bona macha ali ayengo swagari tali nkonyara gosoka tukamde into konyara kugwakana ekyara tukugwakana na nda tukitubeka kibese chindoro etogote butwalire kibesoro kolega asina yaganiri mungwano oli akalimegeti karusi pipe chiri lakini akora kana kibese kimwererete kibesa konyoro akani abantu konyo balire kibese iki etwa kwandenere mpaka igoro umuchanda omwanne tubwate no linga ki kibesa kango okolire ata gitakanwe tokumdenga lichi ko ligo denga ras mo kolegas okoreki wakana egas gwa koreki kwa kolire already wakanire unless of the wasinyiru a contract ever terminated urwororo kibesa kiritigarete kiro sigeti nande amangana ye contract na makon ndukunyara kumoseli enauli lakini nde nante bitinga wika ekerante twi omweli o December osmekiro bunyansi namute bitina agenda aligero ni andons acha tukolire geti alafu naende gavana karututigarite bona siwe nginchumwa tabe stadium ti na inchi tigamente gento gekororo ndio bisio mugavana ko rugari and the county government ikiagera gari bono muntu kawaida tawa swali because no swanga ne stadium wo swa ali no bisio mugavana no nyana ni wachi to kanyora mpaka no abaskari wote ni no na kiasi mwana hicho kawaida no abaskari tinda duwana magana abaskari agero mheshimiwa governor why did you decide ngekora kwa mwite ko iro bisiase egesero kya Gusii Stadium litangandi ante bega mo governor onoli orwetororo obisi ekemanenga kyo obisi abwate gaiga konyataranye ndenge tucho mwelio konyataranye tumie myaka ebere ogoso esiringe ya wete kirigento kiagule ndengerete konyabanya abandon ntwa nkonyara tukalengera ligasi ya innovation ngokoleka na yange mitinye bere tatu lakini yairigeka probably nyasaye kawanja January na kuturasi wanza kutumia obisi ya governor but again tigangote stadium nengiere egera alia kromonda agocha orra mangana alio bwebi bonge bwa enkokolekana chikoldo malta kalitiki taiyo ogocha gali waisaransa wasavigwa wasoka obisi ngotumia ali stadium no obisi ere wende koba a president holding office ekera achire a stadium kyo bisinjire gali chingia sana echitogo tumia esbono nonye chire chinke ne chinke chire lakini tutaka mupira ime sobis hega sokorera abantu ego omuntu nacha konyororo na gwikieroro bamura bali mbayo ega gose mantra bawo cha konyororo gabana agero bishiwa gabana abantu mbale umaide ngwa onjo ko gatebanga bono serikali ne kura abanyanyimbo bawo n'abananchi nani isanigete na barabo timenyete enda abananchi ababa ko complain balenga mushima gabana Simba arati nabwate abamura abuna ndi bago chiba mistreat abananchi bari bago akirete chikura kero kende baka abantu tari komanga babere mistreated tubwate cases ase kwachire kero kende utete kokwanya abananchi ko bano ene ndagera kwanya baranga kero kende omuntu otemana ndekwire na kabiro iruo omigugo chi asegete kia babuna bamura ba Simba mushiba kama ndimetingira kwa ndiko renga tigante bega bamura mbayo bamura bane banka mbaraba banene nabake abana nabake nimbwate yabaisi abana nabake bale aba muraba maite mekole nabego soka no ne town igaiga iruke abantu ba Simba elita lya Simba gotume kanda isi sana lero ogenda urwana na mukawo adengesenge mwange na Simba studio agotebe ochondwani yaikire engenje bantu mbarwana gige town
abantu gose umuntu abutolirwe estima ngansimba ogotebi ombutolire ento kieke estima abayibi bakoiba nsimba otuma abayibi erieta ria simba yani yabeire raisi nga simba nkoba abamura bali ntwalenge na baro abamukwana ntwalenge na baro kuri campaign abana bali twalenge na baro kuri campaign nga kit batasalitie kuralire bono bamanye kunyesali te kunyarekana abantu baonjukanire maete tiamba tebi kindobisi nimbwate ningere kando libangura baskali ndemba mbaba irnet nje no yabada enkonga tinda ibira muntu nenda mwamu yoko muntu arangitere talikende ikera nje tinda ibira muntu ndoli okora biashara na muntu tinda ora muntu kende gyonsi muntu aralenge nga ngingite simba yaya nenda mwamu igendo nkeroro bade nga ekera abantu ba hate etinga kitu kunyegere okogecha hate ekera abantu bakogechire banyolera okogecha nkoli gokora gasi ebawanso bolimo bono propaganda nero bagwit karasi bakwana kende gyonse lakini ubuye ng'abantu baita bananchi bali bansali mbamanyete kimayane ngaki nkumulekande abantu abe umuchando omone naba mulekire nande nkobasambande nokumuleka kulikwana nalituranyale korosi gasi yagusi. Anyway, Governor, ngakiora kwanirengana ya security sengencho rogongorwa kisiaiga mangana ya yoburendi birengo mbiri vya mono ngo isaransande se security committee abutole inche county commissioner county commander abantu ba DCI ngo isaransa tole inche na batebiri owichana kwane na insecurity na security etali nga erororo eyende ne irekorosiwa n'abana siasa abana inchi bakisi n'abantu banje tomolembe insecurity siyabeire nesenge nchi etown igaiga na chitobisi IMC na chitobisi nga promise abamra bepikipiki kwaroje bale na inchi sana nyamwaroje mbalenge na inchi mpaka sagero mwanamuziki agatera nga simba gakwire chikura abana boda boda baje kuliera gentu kieke eke gokoro nga musuli ogwita kagaya bakomena bakoragira egente kenkirumete abantu bakke emyoyo ikera bamrabe kana so eto bisi na alengreti gente getangani nga kinko babeka babambo manyanga etubwata bagendi chipigipigi bale 96,000 njenga tenga abantu aba kakirusi 46 baba bayigaroli 46,000 otiga abantu 50,000 basangireli enere sabwe ngetwakani basangireli shilingi emye muri ituko litkelme bagusangireli 5 million bakole amatuke merongi bire oka ebagusangireli milioni 100 bakole emitinyi 10 oso mwaka ebagusangireli bilioni eyemo ngokorosi bilioni mwana biashara ki abantu abe bangocha goitegemea boke gas kakitigana no ene 100 babekire shilingi 50 igo na bankorose have a billion omwaka na bangokora biashara bindi byonse na bangokora chi nkagenda nchomo nyine ngakwa ne president nkamtebye kena president ekagoka nga Simba. That's a very brilliant idea nga kichibesare ngota etenkwe nkwe milioni ya mukamdenga yaya Mr. President ane president nga chi milioni anibere akanga chi milioni ibere nga chankali kichibesa cyane we komonyene chi milioni 3 nkabika aba murabeka nabalete stadium bagasangira chi milioni chinde ibere tukabeke account KCB chiro mpaka bon immediately na tu abegetega abantu nandi bagaonjoka bakarosi kiombe kende gao bagansa kurwana naliyo mumroyomo angentira akanyenyuga ige town lakini ngwa kira baskali mbya mono kibagekyo nkiya bwate tu no kirechera ikikia itetu mumroyo ababande muisonde baita mumronde na ere town iga igento kyo gokumya sababu etayo atnesenge njumu mumroyo no akoba angena na Simba nga baite baigose kusemba rwese Simba bamraba
tari nyange tokorete na baro na magendera ari nembegete inse ndore gose nimba konye bamura bari eba chandegete lazima mba bekamu natagete nande nikicibese kinde mba bekere ndore ngaki abantaba mbanyari go ikonya mba kugenda pigipigi matukonse abantu bali mbabwate pakabana mbabwate abakungu bakuragira igorasma na incho murai ndole ngaki nko bakonya go chimoto Mheshimiwa Gavana asenga ne ya security ase assembly ya county ya Kisii aba MCA mbale gotebekana bare nsemo yao na mbaro batali nsemo yao na siasa mbale basaganwa batukamage gavana mu MCA bwegoni abo baracho gati ya banda banke timenye tinga kyora kwane igoro yenganeye na ende twarora aba MCA abange bagokomochia na kero kende Simba tatutakeletia maya nini na kadhalika na kadhalika timenye tinga ugwatane koko ngaigo korwa na ende ngakikogocha na kero kenda Eyemo Gavana moke kikwa bekira singi choko na kinge bunge ye county ya Kisii bokorere gasi asubwanga sana ni executive yao nande gagotebekana igakomenta umekuliraneria osubwamo abotaba MC bali bara sensemo ya Simba rati abuna bo bakonyora magendero usikindi bali bakwamerire bose bali batari kiameka mona governor abarabu bali konyora kindi ndagete ntebega ditangani aba MC bali nabana na ntinte ko ba discuss gara kintete ntebega lero mu MCA aimoke agosana na Simba uko yuka gutangaza nga Simba nkomputoraro mutu ogende mutonto okuminga mutu ki onyagotoka mutonto umontonde bwensi ba ipikire no ene gente ki wakwana igoro ya magendero bagukura kwanyolere bago omo MCA egasi yae nero cross budget Simba nje tingo cross budget yae tagukura matanga amwe budget abwende gukura assembly arosie budget ororo igo ebintu biri bao korasa matanga biri nzarakazi abataite ko ngaina abana inji bobwende ngaki budget yechi ward na rali ekorosa liu na assembly ekero bagosanira assembly babere discipline assembly eba otenga Simba nero okora kyoko baseri ngaki intaba assembly inchega asiane chire ibere aba MCA bali barose budget banyenge kerna nyeti egende barabuka banyeti egende COB ekolegas igo asitayo tukumira na aba MCA turaomane na barabu magendro tayo najete county mononde dembate kanaje county nkanyora chigodi nchiroro chitabwate none project none aba MC aba no bali ndagete kuru example ward mne ya basi boitangale ya bwate milioni 6 choka ward yende gekabwate milioni 87 ekero najanga denga binte bimbigo kolekana chigodi echonsi ipi abantu abamba ngakirite kura enkobeka chibesa chisaine wachikire ward ekero nanyora chikire 39 million nkanywa project chinde nchiko genda tuganchira na barabo chira ne 27 kero chira ne 27 chi project torere nchiri chichigo kolekana kire ward no ni chipale chitokora barabuka ba MC na ba denga paragete nere okoraki nere batagite ekoro talinje Simba igendo ngiringe batete nainwa barali lazima bono motebe abananchi baitobia ekero bulimo abantu ababwate isiko gali aba MCA ababande abake abande ndari kobwa abande nabayengo kole biashara etaoniga that's conflict of interest onyo lero Simba ninje ngo supply ninje ngo kole para embwende kwa ndechera tingo kora biashara kingo kore gasi gai egasi omo MCA na oversight registration na ku make sure nga egasi eri na bobwende ko makeri register actually register abantu bobwende ko makeri na ba MC eseneta yache ime yaro ni gasi ne kolekanete onye te kolekanete o ekero amaswali aboli na control of auditor general na erwe senate kuboli kwa maswali gasi ngaki ya kolekanete umbu yako sembo be na eresara ba understand
inchirateyo tukumira no MCA ko mwana nere asabwente ku mwana asabwente gukura mwatubone ekero umuntu asinyiru akira onyore nga biashara mbiyo na changa sie kemegwe mengega emegwe ye chitenda ebikuro moigwete nebikuro by'abantu na atachire nga wash was stay yoga county mariogo amariogo mukwiba muri kwiba na atachire pipe ye omwemse no yo wadenga mutu oyo ngubuturo amarioga yatoka buoye korwe enyagitari level 4 omutubika na abutoire no bwa amariogo na anyorire akoibwa ayoro mutu oyo rose matonyo butore oyo bwa amariogo arorasma na anyotachire Whatever governor ase 39 million Charganda ase ward mukaira ni 27 million mukaira 10 million na chicha chita ase industrial park ose kaicha chita chiga na ende mwi wanende was it about mutual understanding na MCA ose eri chiko libwatirwa baba tiantebega abantu bali bagoteba nga twarusire 39 million tuachirire na ndibone batenga tuachirire bobasi industrial park ere machoge burabu enyagitali amarani ntwanyaga achite na World Bank money nyagitali anduru ntunyaga achite na World Bank money ekarna sabo president ngamtenga Ogembo Mr President Ogembo nerere the largest after KTRH asokurwali ngamde Mr President ga kinkonye nga gache Ogembo agandenga Simba tingo gokonya gendo be kichibesa gokobeka milioni 100 nkoye 200 therefore lazima 99 kulingina inkurusi besechi chibesechi lazima besa nchiri koruisiko chibesa lazima uchinyole kuruise budget igo chibesa lazima tu enko chance no in 27 toko nyorenga project nchiri orochiganeri nabuto kugamba na baro badenga ki toirane egente ke ninche bieka nganchete nkeri chiko bi chiko ndiringa there is no egente ke koro ku ward development fund teyo ichiko ndibuati ninche na deciding aki tobeke chibese echi kire ward gente kenki alengoro boraibu alengoro nabo nguse ni MC nkoye milioni 50 decide mwe milioni 5 lakini njenga denga abantu abonsi na abaito gusiengima lazima mbakonye tokole gasi amo. Asante sana mheshimiwa governor. Kuiweka kanira ratali limo kogo tebase eward yetali Eyemo ngana bobono kuirali bagali mu MCA okole mirimase eward iyo. Kero kende asumo ligerero motegere naro tali ku understanding kero kende omugabana Paul Simba arati we county ya Kisii nabwate aba minister our point na ndarabute anytime batari elected omo MCA nigakiri sikura kaba elected naba menyi be ward ile una yoro mugabana we county ya Kisii wakere sikura under which circumstances mheshimiwa governor orachi gotenere ward no mo MCA karochorire ndebega asogo tenere ward tari gotenago present views kyaba assembly asa magendero ninche kisheria ngokora magendero andons wetrabo obsabana mu MCA identify chi project yorro na barabwo na ndetaliero identify abana inchi abanyene through public participation para gete koruga igampaka asegete tutayetera osibu aba MCA barororo omu MCA gasi ano korosiri chiko na connection achibesa chiritoko beka gochese chipaleji chakolere ndukike chakolere mirimo ta kogenda chigokora gasi egasi no governor o connection there is the accounting officer igo ekerongo de ango endande bugia kumgotenere wodi ya bugia kum ena atebanga lazima antenenere ewodi ye magendera roro akolekane kerongo de bango tenrande bas chachi ninche ngotenenera mwemse bikibachire bali to gendere to korana barabwe gas etokwendera okole gas ku make sure gas yabo yakolekanire ground na ngento tarambo lingeringa ki ngana ateba omwana ko bwato omwana oyo mugoko gonki okoroma oyo ndera agende to gonki ngakie ko akini mheshimiwa gavana utaragende kyo nari ward nyingi gwatebire uchi gutendera
chigwodinke iwo bukureka numboro na ba MCA bichigwodi chigo segige no emechandero ronga kikinanyorire aba MCA ekemane ke mangana ngike aba MCA batataiti go colleagues batatageti ko champion amagendera abo ya assembly na igule ng'abantu abegasi yabo bataiti bakole kitenda badenga kyo igabana yalengo ore yanko aba MCA kitenda ichikondiyo likwenda na tenda na bate bitenda te yonko ba etenda na ile contractor na buchigokora na insurance mando legacy ya kolege ndikiki ya bei that's all. Okay, ntwe beteko boli goro ye basari in the last financial year mo ete toward 3 million tima this other financial year which mo commenta sengencho chiseme achiro china bachinge getekyo mo gongo no boli babanda do denga e basari negento kingencho sana no embono ntugwene tikwena na basari area lakini esengencho negento kingencho mono ikera abana abange mbali kwenda school n'abajumbe kibesa babwate ekire chinke tukaigwana n'abajumbe na abajumbe bonsi kianda nkabarangire tukaigwana ngodenge ngendo mokora inu irachi second echi college tertiary institution ochigoro chi college na university chons nje montigere VCT na secondary school lakini ondora hata kikomenta nke gochoro muchando toyo ntu ena nete 3 million mwaka uliweta bono ntu decided to ena ne 5 million a million ya megende si vocational training center ki polytechnic ticheito chi million echinye chigende secondary kre ward nkonyorere na ndete tunyolenga ki na abantu bali ba abataka ngotumia toleka ni seto konye tutumie abarai no ena aba MCA boka abanyene ekera abantu mbaroro bachandegete muno bamanyikanete lakini nkonyena natole chimilioni 5 echaringa 145 ono chachire 225 million to kwenana ochi basa mangana itiseme chitururanio naro chenkwa saineti okuiwanana gati ya polytechnic ya Nyaore ne polytechnic ya mukuru wa CCT ya China one timatikaro kendenga polytechnic chinde chiro chino chirengeretie elinde na chiro chinyore mbinu ndenya una Nyaore ono Nyaore abantu badenga Nyaore nkatsetere Nyaore ere bogetutu ya mate Nyaore nere igutangana Kenya ngima asa mangana vocational exams chiri bakwewe ekemaene nkilinga ekarna chite China ntua chite Wuhan City Polytechnic. Wuhan City Polytechnic na ene university yetu ya Nairobi tego ikera in terms of infrastructure abantu bali babade mpaka Boeing 77 ndege ile na pi ine Polytechnic ya Wuhan City tukagamba na baro tukatebanga ga kintu taito call exchange program batokonye China 1966 eyalingi maega ya Kenya yalingi ntaka kubwa Kenya China rero to kurmonta go itokelinga China ebwete na America rero no ena America nyene te kubwa China asiyaikire ebina bintu nande bintu batetenga ku vocational training igaiga no abantu bayibundisete ekerbono twagenda ororo abantu abatoyibona na barbo ntwa sainete emoyo na ndente tukoteba ngaki emoyo ilingo kolire gas mbate ngo tumabara abalimu babo bagatenga as long as to provide accommodation torena ngaki ba gosomya mbale ready gotokonya no ene equipment ochinyaore na banafunzi abange barasome bali bake baranyole baetire buya nabo tukubatumana bagende no enchene etwachite naba MCA bane kartwachite China kwerende eyo polytechnic etwanyolta banafunzi bonse bibakuru polytechnic na bako genda cross chima Range Rover Volvo Mercedes and ba partner up ne college engosa banga gaki ntuikase gete ntu partner tuno na Toyota abana baito busaba sae baito banyago soma Nyaore karba ruroro na nabo toko gende se kire ward cheito 45 torogo sento Nyaore kuimokia chisemi chabana
baito bakore form 4 batachite university. Okay. Whatever mwachite China nende wachorota wa MCA ugatiga abandi. Nda do butali maene. Okay. Na ete aba MCA bonsi. Mpaka no na babono bode nganto go sa ina barabu. Bonsi na chite na barabu China. Okay. Abantu aba bonsi pinije na barabu China umuntu otachite. Aida abwate uburere bwendege. Okay. Uburere bwendege bro. Abantu bare batali kuli na ndege pyo manyite. Esenge nche ekere koimuka bagwera ngenda ya nganyire. Ngobona basirire. Abantu bara abande mbabwate no ene echi passport. Achari abangi obaboli ni mbona babwate echi passport. Okay. Egaiga. Igonga aba MC bonspi na abaete ku opportunity. Okay. Bonsi. Aba bachite nkibeira nete nakyo. Korwase safari eri morate bana twachite ni kineke. Again teketangani again to baira nete nakyo is the mindset. Ugoncho liri birenge linga kitokolengereli. No roche order kire order aba MC mbabwate some order abangi. After ba rocha abantu ba colleagues mpaka margoba. Abantu ba colleagues naende butko bagendera muntu atabuati batakabuati ngaki baokora chigossip mbaroche because kina cake enchire nene natagitinga kiti atogende aba MC aba nabwo barayi na bakora abantu kibache enchiri mindset na bago chenchi mindset y'abantu bandi bonse around. Mheshimiwa Governor, Ase County ya Kisii, I remember very well like yesterday. Ekero kwa lekoligia oburai uno mugabana gwe county ya Kisii okwa bwate team mwalengero mo senator obono nabo igo mu women rep obono gwe county ya Kisii abutwaro lire mutali amobuya nabwango iga umu deputy governor nere agatoka karase team iyo ekabango mukolekano gwabere Mheshimiwa Governor tima itinga kero kende nkyura kwanere go ngane ine yaretere bwo bonde bwensi burago Tanzania ke asokora county ya Kisii. Litangani inche tingo tuara bwaba bonde bwensi. No mole munde aso kole gasi elia bananchi. Kera bananchi banga kerete kura mnanje Simba 1270. Nyobwe abantu bane baratwara amaisusu amangi. Tingo nyara kobwa. Egasi bangete nero ndigireti ngokora. Yendu gya kabere. Ntaito teba iga. Ntubuate tofauti ende yonse na mu senator ne. Mu senator na bora anyole ka bwate view ya ega ali kira ukwana. That is part of democracy. Etole especially ya democracy. Senator ne bwate gasi yae agokora. Nero ira mangana ya oversight. Senate nere oversight ya over the counties. Igona bwate gasi yae. Mangana ndara kwana isko gali. Aina yae. Lakini ntuangaine na mo senator. Mo women rep. Na bwate gasi yae tabuati gasi ya common tanga ki na arule vitabu ya school. Na le mira match itali gasi yae. Gasi yae na manyitinki ya gokora. Tali gasi yae oja kombona na arosi le classroom. Abantu wende komboli gore classroom, babwende komboli gore chiro, yobo chafu, yokolika. Naba MCA ne senator. Okay. Igo asiteyo to kumirana no mujumbe. Watatigamana to igwana ndigoro ye basari yoka. Okay. Omujumbe gasi yae no co oversight the national government. Ngakite yo montara anse oja gonjo kanga ki otungainire ebirasi, otungainire chipara, para taraga tiganda ababoli nkenya momenye Tanzania mwaro. Oseboganda. Ntebige nteke me national government yakole. Afadhali njengo denga ki para gete na kolete krasi gete na kolete ntebi no ene kemu president yuka ya debrenga ki economy anyolete edeni ya 1 trillion osinyiru wakana erabie kana roseti tax force mune eli na roseti ama chiko the same igonga asatayo to kumira nabajumbe omujumbe oranyoro imugete okonya gutara gosokondama nesenge ncho atagete propaganda atagete gosuguma gose onde bwenzi igo
biasha andatayo to kumira na MCA yana mujumbe kose mu women rep omuntu to kumira na nere no mu senator no mu MCA igo Nkwaba the national vice chairman sekiama kia ODM anentroche UDA nagendrete ko swasana mbali tumaitenga rongoro Nyanza no rongoro wa ODM lakini bona iga mwachakira koba iga nchiragete iga so wachire na plans chinya agere ODM agendre koba stronghold na ya unerbotam baba UDA gaswaralia so etembali kia bona iga the registered members Shino governor kubwate kana ri swali ali sara titakubolia ekende nkilinga ODM abwa sole omo vice chairman nationally muafili a competition yeke ama kia UDA emero bilinere liya ebono gochiko put in place ya solo ngorwa gusi nande president madene UDA ro chire gusiboire ta gocha gusa hata gitenera koranga umaarufu ya yabere ayebuno mo governor na buno mo deputy chair mo konyibu mo nyakero go wikomikia ODM inkyo gochiko kora gosengi gwa kora kwa kinga ODM onyekeri goro buno ngotigariro ko baigo tigango debe Kosovono anda kuna chagava nake opinion poll ya sogete kimbe ya tifa UDA nero yengi gorali number 1 kabwatu kuna ODM 22%. Tigante bega UDA umate sengenje nere serikali there is a possibility ye promise bataraikira ni abantu begenete lakini UDA tego to irande eke yamagio katobwate kira to konya na ende nturi ko ruoro inche na vice chair ye ikiama kiane no ODM ne coalition yane na Azimio eke maana nkelina ki onyaliri na engo mujumbe Akiro mushima gava na karabata banga UDA deri gotoirana na nere wate serikali gonga kyomi ai kwaro ringina ali atoire ntevinga UDA atoire other than yamaliogi to tevinga ki UDA ya tuire gai na tebri mpaka president is my no musani onali okwanira ingana ya cost of living ni president ninja acha okwale aikero kende getambo kirike kwa ira soko konya abana inchi ya mono be county ya Kisii onye UDA teriko konya kende ayebuno mo governor ODM inki hochiko nki wakonya abana inchi anamana se county ya Kisii mbia mono na kwambo tribal tangane koruo volemi korukwerende bono onye gotete koranke kerengere likyo ODM ne bintu na eresre kruigoro ngakitoko le bintu bye ntunto liko ngainere ndori gukwana propaganda andons check andons yendo to gukwana ne gento kubwata ngoro kigento kwa bwate kya UDA otatiganga ki to kubwata badenga bottom up ama darulense achite igoro mwiso de president nga ngoira na alense after no ene deputy president am denga gaigaro bono tuachire bobe muno egento nkelina ki eserikali ya UDA etuganyete torolenga ki gosene fulfill chi promises ya na ende ntundo konya go fulfill chi promise ya thank you into ero ekore ekernere ne president ero ya tuomunyu but imbora goika county governments moko bwatara na national government baba etubwati serikali 48 47 cha county ne serikali enene asitayo serikali endere enene kubweyende elia esenge engineer ko ecorusi resources chonsi neli chikeli kubaga chibese chikwetanana etokubwatirana ekera bana inchi abatogosabu olie mwana inchi president egosabu nere ngosabu iga uno bono togochiramo igonga is 48 governments one nation chi serikali ichi kila 48 lakini ense yaitone yamo igo gasiane talio wanza kurwania serikali enene ebiashara byane mbiyo gawo tindi ko oversight national government oversight in national government senate noere na national assembly igasiane no colleagues imbe oversighted by the senate and the county assembly biyo sana mheshimiwa governor ono mwako yo mwelero robisi buno mugabana bwe county ya Kisii miaka 5 ngo erere kero kende nabora aligyo bugabana asetamu ya kabire county ya Kisii obonyore
usekero kinde to bonyora lakini igonta gitwire ni swali ko bwate kana ngabona kwa bonyora sitamu cha wibere na yorochi ayolengeri ni timbo nyore ta miaka na I'm making sure nko making sure ngo kolera ndabantu baitega sibna bangete naende amasaba abo ntaetemba sabenga ki bange amasaba lakini biboli kwa bolia after miaka 10 that is it miaka 10 aba na inchi aba nkora umaete to tenga male na ro mwelio Enchengo te ba male tali omwelio. Igoro ya male no bono to kuligireri. After miaka 10 nyasaye ka wanja kara to ikiororo na nda to muika na buranyoro turangiri umuiko ebno ganeti etoko gende mna nyasaye to ganeti. Lakini isibono ese miaka 10 egasiane no kolera abantu bane bagusi egasi na bangete na ndengo nyekorande kando ne maliogi amange ngo korande gasi omone nangere wetira sabantu baye Governor Asobwango kwanira igoro ye ngana ye stage kisi main stage antongo complain bale sana abantu ba boda boda abantu ba matatu igere congested icholiranete abantu ba they are hawking everywhere around town ono nonyene order yo muchibusongo agiro mheshimiwa mbali ni stage hiyo ngatete ndinchiriwe chiora kini ka procedure bigora magena ali abekire ali mukirarire tayo nabana matatu ngote babolenga nkuru bale banko akiri ndi stage takorose mheshimiwa gaba ndedo dali tangana ki abantu tigabayichole bakole biashara town obugima bwa kongire abantu tigabakole biashara onde tayo o complaining abantu nga onsugumire gose na finyiro yoga ndotayeta abantu bakole biashara igento gya kabiri igoro ye stage naje tenkanyora mbobere ntobegete kibesa cyo rehabilitate koskorosia especially entry lakini echire linenkere mono echire liya stage linenke no ene kigali nkirigo isanaime enseme liya nyambira mate yonsi to iwananire nkorosi tole kano bioro kano bienene kigali kigo kyaso aime ntoko seli muntu kuruye town abande bagumufuchora karbarore kigali kya kiroro nabantu bakubugulira ntu abeka 48 million and chigane 48 to about 22 lakini to chigende it's a forward budget trosi ekano bima atalia ase chireye ekogenda etaoni yeito besa nchiyo no enekero to bono tukonya tokoli kichibesa lazima nandi nchendoro gose ntuigwa naba MC mbadenga ki tikatura ali no million ibere kuro esmole echichi nabaete trole o centro si town ikina kitwe wana ne nabarabu town yene nabubo sio bwagusi lazima tonyerosi ebe nintagetemboli abakoli biashara gaki ngoje kubatule notice bake no nirangi town chinyomba chiabo chirorekane biya no tubwate central bank ga inabatebinga kisi nere capital city ye region ye achari chibes chikoru Kericho chikoru Bomet chikoru Nyamira chikoru Kirigoris chikoru Homabay na Migori chonsi no chigo cha gaiga aiga central bank ye chibengi tubwate 32 chibengi 32 Kisumu ye city ebwate chibengi 10 kianda igo chibesa mna chigonchoka na maiga ne chinyinge kire oyo no mucho monene oyo to kwetera kusip Kenya Urban Support Program nkora tulinga kitokorosia town ye mheshimiwa gokorera mheshimiwa gavana gokorera reka tubwate ni chinge sana tukole amangana amaje wasco Nyamira mbatagetekero kende na baro kwebaga batige na kisi tima itingiora kwanere gorenga ne ente vega umuralia ikano naje tobis enanyo de wasco gekwete ngukwana nobolemo wasco enaje tenganyora kisegi kirororo abante bachire koti yatenere mpaka chibesi cyale ngororo bono umuralia tiango tebi gento na kolete igente getanga no ko make sure nga ebody eri yale ngoro yahiranire eba lengo sangeli chi milioni sana emo mutienyi
ninje na engwa kana estima kuruga kerna chororo nka make sure ngegasi yo na nyetenenere ekiera ninti tobwate shares chinyinge kubwanyamira ninjo mwenyene company oyo minto nyaribo etobwatira nitenere lakini omwenyene company ninje ngateba lazima nkole changes echina kolete ese company eli muna to kuona bono iga eba ru 6 million eba kale gusangeri 22 million lere bawakana estima boka manyene amalio na bakokora bawakana balikira abantu bakoro banyari gusangeri chibesa ntwa wetera was kontu anyora 240 million wetera KFW a German sponsor yaitu kurusi koja gotokonya amachaya agende emichi yabantu nande barusi chipipe echinkoro cyalengega ikyare chinyinge cyagotire bagende procurement umwaka omuya na botraro lechi igasi yansire amacha ansire wikira abantu emichi yabo ikyara besa nchialengoro waskoti yabwate structure mbono muntu aratake nayo gukora igasi ororo nanyira nibono ngo tarere konyo yasirire ubo ibibweka bwarengo lero ninde nekimani nga mache ngo bali supplied no anyi pipe tubwate chinkoro nabantu baito mu chandororo ndayite kubasaba gakyonyo connect ya amacha yango sibitole koli ngo sibitole ngwakana tole stima na besa nchiyo chikoro chibese kino mubuko go chikoro mwo mwana inchi amachi kuwanyore kaki akana nali turanyora amachaya abantu bande nabarabanyore bimo sana mheshimiwa governor kamera yawe libona tabi kuone rumu gusiya karato gukora sideka isato inde tokole chinkwane chiri tikolia lero litangani ntagete mbakirembya mono abarali ase konyora libageri wisaransa nanji aba nanji bane mbya mono nche bino mokoleri inegasi ndeto tebanga no mokoleri negasi ngo korande gas mwantumete konye korande nonya muigweta amaliogi amangi karoro amaliogi ali amangi muigwete tali akende n'abantu banalete kuragira mono mpaka bakaruka nande bagende tukura batayite kuragendera kuragira na kuruka injegendo nabatebiri onye bakuragira baragira lakini mbanya guturukira okuna kugosaba kwana ekiera chibesa chiasirete county yetu nechinyinge chi project nechinyinge chitalengororo ndayete kuboliga chi program chonsi ipi tuachite tukababoli tubakorere kubakorera tuli esechi ward 45 oboli mumboli bogonya gotali ukarase motegere oboli inje no mokoli no igasi mna eno abakubo bane enko bategerera mogonte bingantige abayibi aba batamene ekibesa nabonko batiga lakini mogonte mna mwantebeti ndwane na barabu mpaka mbabwesegi nabonko rwana na barabu amatoke aito ntogitagite torogo sento nyole echirengia kubweyere tubwate bono abantu baitu ko South Mugrango lige na lieno ntogendrete koligia gosento bwate investor omuchando omuntu bwate ntoranyora muntu bwate etaito yechieka isano gochigoro onye muntu karoro obwate etaito ebwate chieka isano gochigoro incho bisiane ntebi tolete omuntu ya abeke factory ororo torole gosena konya abantu baitu nelige na lya South Mugrango tokole investment erangiru usuwororo chitayali chokorosi nyomba chiri usuwororo abantu abasaye baliko onye ntokolika kurugaiga tolike no ina abasaye kurubo South Mugrango kabere na chete China investor ya monere tu anyole tenene etagete ko invest chibirioni sano isatu asogo soki estima kuroso mugaso nyantrago aiga nyantrago igo mwa komoya na botoro basikonyora amangana estime ebwate mechando kirase etogo cha kweba kera etogo cha kurusi megawatts 55 onye contract yani investor yeke wanja kegoja umuliro monene pi oraru nyanzengima no okuru nyantrago ga
investe manyanga igona butoja konyora igasi asa abantu baitu nande estimate intweke county tokonyo chi milioni 10 kuru ese investor awaka na rand rates abantu baminto osobolemi ntagete mbasabe nkubara tole esibali bagosumeka amaoga ayekere chiro neroro kikinasari gitu abegete abakoli banegasi be county I hope nkonga mule report abali mimbalenga banyorera amaoga chief kado ntaito ko report go chess mulenga ntu arosi nasari NNP aiga Nyanza na Rift Valley erega getisi ase tokurusi hashaf kado emilionea umuralia daidemba debinga hashaf kado toko kora grafting bono iga is 250,000 toja kwenana ucha sabali toja kwenana afkade ne bwate kibesa kinyinge ese ense ya isiko abantu baito sumeke meteye torogo sento konye amagima y'abana baito n'abantu baito abanene abagaka banyole kibesa bagukerenya gitari n'abana bagosoma asamagana y'igipara ningendrete na launch y'igipara ningendrete korra mulingo chikorande chons naende mobeta ya chineti gento kyo mwelio wetira national government nenche kwena natole chineti emilioni Eyemo as chineti sato kiromoji etoko basaba gaki kwanyorere net tonyebeka mugondo ekiagera neti nebwate eliogo litanyale kolieka igotubasa kwenda kubeka mugondo eliogo litonye se chinyeni ochikuruga eliogo libeke niliyogwita chiumbu choka tobeke net mugondo onye net yagotire nyesande tubasa konyebeka mugondo abantu again tonkira oreki omwele abanyagitari bakoruku CHPs mwensi ntoje tolonchi chikiti cheno toyetu na national government nyasaye kawanche wiki gocha kubarangiri unde mwensi mbaye chikiti chiri mwansi regasi pia mono sana gavana echina ichinga kyo naendo kwanira mwanchu muligeri mutakere Merry Christmas kiagera no mwako moya 2024 egento kyo mwele opi tinkwe bakobatebe abantu bamintonga incheni ndenomo kombia mono na nakwana litangani nga mwanga akrete kura yaino nande mwanya akrete na fuje nene nkoba saba twaro kwegene oko nkoba kolera ndegasi eno lakini ndaete mbata kere esu kwengia no mwako muyomya akaposinkarongo nyakurwa kamo onde ndaete oli otabwati nayo tio kia mandazi esu kwe nali abantu bakomanga twekire esu nayo obwate ka oyo mino otabwati toragera ebieka. Biamono sana mheshimiwa gavana. Biamono sana mheshimiwa gavana. Twakirembi mono sana sinchoko nyole biro byao. Gukwana nibitaseni byonsi pibyo rugongo rwagusi. Umonchu muligirere no monchu mutegereri wikirabo no to wikero moelio ubwenkwana ya bene no mugavana bwe county ya Kisii. Nkwana yali kugokere ya Ase Eyemo gwitire bitaseni byonsi biburaria byagusi. Ntokwe gwakambiye mono cyase technical team na production yose kwa jumla wikirabo no to gukorera na twakirembi mono sana sinchibiro byao. Chenkoro kwa MC Dudus. Na nchenkoro kwa Sara Nyarangi ontita twaro buligereria rubia. Anjira tutire lego kamaro sabako kamu jago para. Jinde motara para.